Halo guys, welcome back to my channel. Kali ini saya akan mereview knalpot Akralingga ya. Bukan knalpot. Ini merek, bisa dibilang merek ciplak, tapi untuk masalah kualitas bisa dibilang oke lah, cuman sayangnya ini pakai brand luar negeri. Oke. Untuk seri ini kalau nggak salah Akrapovic seri GP Lorenzo yang dipasang di Jupiter MX New. Oke, ini untuk leheran seri semi cacing ya. Oke, kita langsung aja tes. Sekian review dari saya. Jangan lupa like, subscribe.